Tadeusz Różewicz, scylla i charybda CZĘŚĆ PIERWSZA, Gniazdo Słomkę z powietrza, piórko z lotu, grudkę ziemi, skrzętnie składa wiąże mości ptaszek, drobną nóżką stąpa po nieskończoności. Część druga: nic nowego pod słońcem. Oto ciała białych mrówek, które mają potężne żuchwy i pracują nimi od urodzin aż do śmierci: pożerają beton, żelazo, złoto guano bawełne kauczuk brom morza cieśniny zatoki małe floty archipelagi koralowe i zimne białe antarktydy słodkie jak porcja lodów żują gumę żują gumę i wypluwają małe republiki, małych dyktatorów, generałów żółtych i kawowych, flagi z cyframi, gwiazdami, ogonami pawia i palmą. Białe mrówki, Włażąc jedna na drugą zbudowały stupiętrowy kopiec z igliwia żel betonowego, z białych kosteczek lśniących w słońcu miłuj bliźniego. Mrówkolew w cylindrze, mrówkolew z cygarem w zębach wyciera nos w sztandar wietnamu. Terrorystyczny zamach: z rozbitych czerepów wycieka nafta, rurociągi między hajfą a lidą mają czkawkę. Tylko niemowlęta uśmiechają się pobłażliwie i łykają pigułki, firmy. Nic nowego pod słońcem. Część trzecia w rodzinnych zatokach. Skośne pachwiny syren śpiewają słodko w rodzinnych zatokach. Weteran stuka machoniową protezą, którą drąży czarny kornik niepokoju. Ach. Będzie zalewał tego robaka do grobowej deski. Już macki żony czule gładzą drewnianą nóżkę męża, a gach dzwoni porcelanowymi ząbkami. Chłopiec piękny jak lalka w zamczystej skrzyni, na której gołąbki, amorki i serca tworzą miłą atmosferę zaufania i tak dalej. Tylko księżyc trzepie się za szybą jak złoty karp z rozpłatanym brzuchem. Na stole leży ekspres z nagłówkiem, Nieboszczyk w czerwonej galarecie, dziecko utopione w klozecie i to się może zdarzyć w domku weterana, który wrócił. Część czwarta do taktu. Już wiatr i deszcz i dwoje ludzi odchodzi w ten deszcz. I nikt nie wie, jak bardzo się kochają. Kadłubek z wmontowanymi w usta organkami przytupuje do taktu lewą rękę.